Quella chì hè sempre ficcata nant'à Facebook, è cusì. Tutta a ghjurnata hè in traccia di traficà u so telefuninu. Hà 400 ritrattielli cù a bocca in culu di ghjallina, è u peghju hè ch'ella hè sempre sola quand'ella i piglia. Hà un book fattu da un fotografu, ma in veru hè menu bella. Hà pienu di statuti, spessu goffi. Hà pienu d'amichi, spessu falsi. Hà pienu di discussioni, spessu per ùn dì nunda. Hà pienu di disegni, sempre orribili. À u travagliu, laica. È ancu sottu laica. In una ghjurnata scrive 63 volte MDR, 114 volte LOL è 14 volte PIT per panza in terra. Hà parechji falsi conti per spià e so ex è e so nimiche. S'hè digià disputata per via d'un statutu, hà rottu cù u so amicu per via d'un ritrattu è hà amparatu nant'à Facebook ch'ellu ùn era più in coppia. Da a mane à a sera, conta a so vita, dice ciò ch'ella face, per quale vota, induv'ella hè, è po dinù. Quella chì hè sempre nant'à Facebook, grazia à ella, più bisognu di pulizza. Conta tutta a so vita è a vostra dinù.